Abrahamu na Isaka na Yakobo. Madekwana kha ro kuvhangana fhano. Ḓuvha ri khou tou ri livhuwa Mudzimu khotsi wa maanḓa oṱhe ngauri ni Mudzimu wavhuḓi na uri ngelekanyo dzine na ri elelwa ngadzo Jesu ndi dzavhuḓi. Ri dzule ri humbele muvhusoni waṋu. Khathihi Jesu wanga no livhuwa tshilidzi tshaṋu, ngauri ro vha ri songo tea uri ri ḓe ri gwadame phanḓa tshifhaṱuwo tshaṋu, ngori ro vha ri tshi tou vha vhatshinyi. Mara nga nṱhani ha tshilidzi tshaṋu Jesu na ri kuvhatedza, na ri tendela uri ri kuvhangane hafha. Ro kuvhangana Mudzimu khotsi Ramaanḓaoṱhe na vhomme ashu, na vhokotsi ashu na vhana vhashu. Tshihulwane Jesu wanga hu ḓo uri inwi ni ri lugise dzimbilu dzashu. Dza ri humbudza Jesu nga tshifhinga tsha musi tshi tshi ya Jerusalema. Na riṋe Jesu zwezwino ḓo vha ri tshi khou ya Zimbabwe. Ro ro ḓa hafha Jesu wanga ri khou humbela uri lugisani dzimbilu dzashu uri Jesu ri ḓikhethe vhunga na inwi no amba uri Greek ri vhe vhakhethwa vhunga ni mukhethwa. Jesu wanga vhathu vha mukhevha vhaṅwe a vha to zwi pfesesa zwavhuḓi ri zwi khou yafhi. Mara ri khou humbela Jesu wanga uri vha vuleni Mudzimu khotsi Ramaanḓaoṱhe maṱo a muya Jesu uri vha ḓivhe Mudzimu khotsi Ramaanḓaoṱhe uri ri afha u tou vha muṋango wo vhuyelela hayani. Mudzimu wanga nṋe ndi a tenda Jesu uri musi ri tshi ni humbela inwi ni a ri ṋea zwone. Khathihi no humbela Jesu wanga uri khou takuwa muṱangano waṋu na nḓivhadzo. Ra tshi humbela Jesu wanga uri songo vhona ene kha tou vhona inwi nga tsha vhukoma. Jesu wanga nṋe ndi a tenda Jesu uri musi ri tshi humbela tshiṅwe na tshiṅwe tshi inwi ni a ri ṋea. Nda tshi humbela Jesu wanga uri ni songo tenda na muthu na muthihi a si ṱuwa a songo ṱuṱuwadziwa. Ngauri Jesu inwi ni tshi ḓa hafha no ḓisa mulalo, no ḓisa dakalo na lufuno. Ngauri Jesu hezwi zwoṱhe zwi wanala kha inwi. Nda ndi khou humbela Jesu wanga uri phaṱhalele muṅwe na muṅwe zwine a khou ṱoḓa zwone nga dzina ḽaṋu Jesu nga hu sa fheliho. Amen. Haleluya! Haleluya! Ee, ri a livhuwa ṋamusi nga ano madekwana. Tshino ndi tshifhinga tsha dzinḓivhadzo dza mushumo wa Mudzimu. Siyabonga manje ntambama manje isikhathi sezaziso. Eh, hai ndi khou livhuwa vho ima hafha nda khou ḓo galikanya ṋamusi ndi zame na tshikhuwa na tshi na linganye haleluya. Ee, tshivhidzo tshi a lumeliswa nga ano madekwana nga dzina ḽa Jesu Kristo. Ibandla liyabingelelwa manje ntambama egameni likaJesu. Ee, ri a livhuwa ngauri ri na vhaeni vhukati hashu vhane ri ḓo vha lumelisa nga tshifhinga tsho fanelaho. Siyabonga ngoba sinezivakashi phakathi kwethu zizosibingelela ngesikhathi esifaneleyo. Ee, vhathu kha vha pfe vho ṱanganedzea kha tshumelo dzashu ro dzi thomaho ṋamusi ee, dza ndivhuwo ee, nga tshikhuwa kana vha ri thanksgiving. Haleluya! Sizweni nisekhaya nikhululeke kula masevisi ethu lawa okuvalelisana la okubonga. Amen. Ee, vhathu vha khou humbudzwa uri vhane vha sa thu lugisa dzimpho dzavho ee, matshelo dzi vhe dzo fhelela vha dzi lugise dzi fhelele. Amen. Siyakhunjuzwa nakambe ukuthi silungise izipho zethu kusasa ziphelele. Ee, hu na vhathu vhe vha langana vhege yo fhelaho nga zwiambaro vha songo ḓa nazwo ṋamusi vha ḓe nazwo matshelo. Siyakhumbula ukuthi siceliwe ukuthi sidodisane abangaphathanga namuhla bayacelwa ukuthi kusasa baphathe impahla zabo. Ee, tshifhinga tsha Mudzimu tsho swika. Haleluya! Isikhathi sikaNkulunkulu sisondele. Ee, tshe Mudzimu a vha tshi Adamu nga tshifhinga tshazwo tsha mathabama. Isikhathi lesi uNkulunkulu beyahlangana no-Adamu ngesikhathi santambama. Ee, ri a zwi pfa na dzimbilu dzashu ri khou lindela vhurifhi ha hone vhune vhu tshi thoma vhu a vhidzelela vha ri Adamu, Adamu, naa u ngafhi? Inhliziyo zethu sezingaphesheya okusalayo silindele incwadi ememayo abantu le mayiqalisa ithi Adamu Adamu ukuphi na? Ee, hu tshi ya phanḓa ri Mudzimu a tshi vhidzelela Adamu a si uri Adamu o vha a sa mu vhoni. Iphinde ithi ma uNkulunkulu uNkulunkulu abiza u-Adamu akusho ukuthi u-Adamu bekangamboni. Adamu o vha a siho hune vha ṱangana hone na Mudzimu zwikhathini zwoṱhe. U-Adamu be-engekho endaweni le bebahlangana kuyo ngesikhathi zonke. Amen. Ha kono vha tswelanyana kono vha thetshedza uri ri khou ya Zimbabwe. Haleluya. Bayisitshela nje okuncane but kubalulekile ukuthi siya eZimbabwe. Transport ya hone ndi 1500. Transport yakhona i-1500 ukubhadala ngemuntu. Ee, fhano vha kwamane na vho Baloyi na vho Mr Baloyi. Abafunayo ukuhamba bakhone ku-Mr Baloyi. Amen. Ee, matshelo ndi Swondaha. Kusasa ilanga lokukhonza. Ee, na early bird nga matsheloni 6 o'clock. Izoba khona i-early bird ekuseni ngo-6 o'clock. 7 o'clock ndi service ya vhaswa. 7 o'clock uzangena i-Sunday school yabasha. 7:30 ndi Sunday school ya vhathu vhoṱhe. 7:30 izoba khona i-Sunday school yabantu abadala. Haleluya. Ee, hai, sorry, a zwi nani. Hu pfi a huna Sunday school matshelo. Amen. Hai, zwo luga. Matshelo ri na service mbili kha nthihi nga matsheloni. Oh, bathi kusasa ngeke sibe nayo i-Sunday school but sizoba namasevisi kusasa ekuseni. 8:45. 8:45. Ee, service i tevhelaho i ḓo ḓivhadzwa tshetsho tshifhinga uri dzi ḓo dzhena nga tshifhingaḓe matshelo. Haleluya. Ee, kha ri dzhene kha dzi nḓivhadzo dza mushumo wa Mudzimu. Asingeneni kuzaziso zemisebenzi kaNkulunkulu. Arali ri so bvela phanḓa evangeli. Asilekeleni ukuqhubeka phambili kwevangeli. Ee, no tevhela ine ra i funa u fhira dzoṱhe, kha ri rabelise vhaingameli vhashu, the president and overseer of the Apostolic Faith Mission, vhaingameli vhashu Vho Sinyathi na muṱa wavho. Sikhulekele naye umqhubi u-overseer wethu upresident wethu we-the Apostolic Faith Mission of Africa uRev Sinyathi nomndeni wakhe simkhulekele naye. Ee, vha khou ri lugisela muṱangano washu wa vhege tharu. Haleluya. Ngalesi sikhathi umholi ubhizi ulungiselela umhlangano wethu lozothatha amaviki amathathu. Ee, rabelise na dzi board of trustees dzoṱhe. Sikhulekele ne-board of trustees zonke. Ee, ri tshi ya magonani ri songo hangwa vhafunzi vha Venḓa, vhafunzi vha Tshivhonipfuni na muṱa wavho. Singakhohlwa ukukhulekela umfundisi wethu waseVenda umfundisi uMfuni nemndeni wakhe. Ee, ri tshi ya magonani ri songo hangwa vhafunzi vha tshino tshivhidzo vha tshaka tsha vhafunzi vhane vha vha vhafunzi vho kutama na muṱa wavho, vhane vha gidima na shango ḽoṱhe. Singakhohlwa nakambe ukukhulekela umfundisi wethu umfundisi uMfuni okutama osizayo umfundisi uMfuni simkhulekele yena nemndeni wakhe simkhulekele kakhulu ngoba uhamba ugijima gijima nomhlaba wonke. Amen. Ri a livhuwa nga ano madekwana ngauri ri navho vhukati hashu. Siyabonga ngoba manje ntambama umfundisi wethu uKutama ukhona phakathi kwethu. Ee, rabelisa vhaṅwe vhafunzi vhoṱhe. Sikhulekele bonke abafundisi. Ee, vhatshumaeli vha tshikolo Sunday school teachers, vhaimbi, ee, ri dovhe ri rabelisane nga tshashu. Sikhulekele zonke izisebenzi endlini kaNkulunkulu siphinde futhi sikhulekelane. Arali hu na dziṅwe dzi nḓivhadzo dzo salelaho dzi ḓo ḓivhadzwa nga tshifhinga tsho fanelaho. Makukhona okusalayo sizozaziswa ngesikhathi esifaneleyo. Ndi tshi dzula fhasi hu ḓo takuwa mukegulu wa Mbombela vha ri fha vhuṱanzi. Haleluya. Singahlala phansi sizothola ubufakazi kugogo osuka eMbombela. Siyabonga. Ngikhululiwe, Amen. Amen. Mina ngumuntu lokusuka eMariti ngivelaphi prayer mkwezi. Vha thivha muthu vhane vha bva Mariti. Amen. Lesonto leli langithola lisebunzimeni kakhulu lelithemba ngasisenalo ukuthi ngitawuphila kumbe ngiphilelani. Amen. Vha ri ivangeli yo vha wana vha khakhathini khulwane vha vha si tshena fulufhelo ḽa uri kana vha ḓo tshila kana vha ḓo to ita hani. Bangithola abafundisi nginelikhaya yami esipayoni ngibhizi ngitinathela vele ngithi impilo yami ilahlekile ipatroli ingishayile. Vha ri vhafunzi vha vha wana vha muthu ane vha ḓinwela halwa shango ḽo vharwa vhutshilo ho vharwa. Ngafa ngivukela esibhedlela. Vha ri vha vha tshi fa vha tshi vuwa sibadela. Dokotela athi imani 5 minutes ningamkhipheli letinto. 5 minutes bathi ayikapheli ngavuka. Vha ri dokotela vha vha tshi musi vho fa dokotela a ri imani 5 minutes ni sathu mu bvisa hezwi zwine a vha nazwo vha ri a hu sathu fhela yeneyo 5 minutes vha vha tshi vuwa. Instead angivuleka khona amehlo bafundisi baqhamuka nami ngiyabathuka kudlele kwami. Vha ri vha songo humbulela vhafunzi vha bvelela vha ri navho vha vha songo lavhelela vha vho ḓiḽela zwavho zwine vha dzulela u ḽa. Bengimuntu lo benginuka ngagezi. Vha ri vha vha muthu ane a nukha vhe a vha sa ṱambi. Ngiyahamba mara ngisema ngihamba ngifika ngithi hey ngifunani la kimi mina kwente njani ngami. Vha ri vha vha muthu ane a tshimbilela a sa ṱambi a tshi swika vhathu vha tshi vhudzisana uri hu na muthu wo to ita hani. Bathi uNkulunkulu usithumile. Vha ri Mudzimu o vha ruma. Nizawuni bafundisi nina nabathi yasambe esontweni. Ngathi imofa iqale phambili ngiyosala ngesemumva bathi hayi cha. Qala phambili sikusale ngesemumva. Amen. Oh, vho ri musi vho ṱangana na vhafunzi vha ri vha vhudzisa vha vhathu uri na zwo to ita hani vha ri Mudzimu o ri ruma kha ri ṱuwe ri ye kerekeni. Vha ri vhewe tshimbilani na goloi ya vhewe ni ye kerekeni nṋe ndi ḓo sala nga murahu. Ngabona ukuthi yebo bengiyimvula elahlekileyo lapho kwayeka imangaliso. Vha ri vha vhona zwa vhukuma vha ri zwa uri vha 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 nngu yo xelaho vha ri henefho ha itea zwimangadzo. Mfundisi umthandazele akazanga neduma nathi uyavuma uyathemba ukuthi nawo lo nkulunkulu lo ufelile lo Jesu lo ufelile na. Vele mina ngiyangivele ngithi gijimela vele ngiyetsa ngoba abazange bachithe tshwala abantu besoloko natha lapha phakathi ebandleni. Vha ri vha tshi ṱuwa kerekeni vha vho fara halwa nga tshanḓa. Vha ri a vho ngo vhuya vha dzhia halwa vha havho vha vhu tevhula kana a vho ngo vhuya vha ita vho zwiṅwe zwithu khavho vha ri vhone vha khou ḓisela nṱha na fhasi nga ngomu kerekeni. Mfundisi umthandazelile akamnikanga lutho. Vha ri vhafunzi vha vha rabela a huna tshithu tshe vha vha ṋea tshone. Bathandazela naleli bhodlela lami ngiliphethe. Vha ri vha rabela na beḓelo ḽavho ḽe vha vha vho ḽi fara nga tshanḓa. Ngisengamuka ngibize ngibavalelisa ngithi mina kubo bafundisi ngathi kuleli vesi lengilishiyile. Vha ri musi vha tshi khou vhaisana vha tshi khou onesana na vhafunzi vha ri kha vhafunzi na ḽiṅwe hu na iṅwe vese vhe na sia. Ngathi leli vesi lekuthi dlani lokungakuhlabisi wekele ukuhlabisa wena yathi na. Vha ri vha vhudzisa zwa uri vese ine ya amba zwa uri zwine na ḽa ni si ṱanze ni a i ḓivha na. I ri ḽani zwine ni si ṱanze zwine na ṱanza ni songo ḽa vhe ni a i ḓivha na. Ngathi ngiyalo ngiyahamba ngiyenatheni. Vha ri zwino ndi khou Angeke ṱuwa. ngiyeke ngisetshwala nje. Vha ri zwino ndi khou ṱuwa ndi khou ya u nwa ndi nga si vhe na kono ndi tshi sa halwa nṋe. Kube simangaliso phela. Vha ri tsho vha tshimangadzo. Ngoba sekuthela lelibhodlela lapha bafika ngathi imali bathela lapha ngathi kunatha kwaphela naloku bekunathe bona. Vha ri Ngibathele lapha lelibhodlela lami. Nganatha. Kwaphela naloku bekunathile. Vha ri vha shela kha beḓelo ḽe vha vha vho ḽi fara vha ri vha nwa ha fhela na halwa he vha vha vho vhu nwa. Ngathi mina lo muntu sowufakele imali la kuleli bhodlela lami. Vha ri vha ri au zwi amba Imali yami. vha khou amba uri vha nwa halwa vha si kambiwe. Vha ri vha ri a hoyu muthu zwi amba uri ha ngo ntshela halwa o ntshela maḓi. Wafika lo muntu afika nika 50 rand ngapha wathenga 13 kusengithenga kulenye inzalo. Vha ri vha swika muṅwe vha fha 50 rand a ri yo renga halwa vha ri ndi a pfuluwa ndi tsha renga hafha ndi yo renga huṅwe. Sekusakuba losibili. Vha ri vha vhala vhuvhili. Inathile angizangi. Vha ri vha nwa mara vha si kangwe. Ngaba sengivulekele emehlo ngibona ukubona ukuthi la endlini kuyanuka. Vha ri vha vulea maṱo vha pfa na hafha nḓuni hu tshi nukha. Ngabona ukuthi kungcolile. Vha vhona zwo ro tswuka. Mungani wami lo bamthethe phambi kwakhe uyafika uyathuka ufuna se-20 mina ngina se-3 Akadzalwa ngikhuka. Vha ri munghana wavho we vha vha tshi nwa naye o vha o kangwa swika kha vha gwadama mara vha ri vhone vho nwa vha vho kangwa. Bathola sekuklina kwasha newashini yami ngishanyana nestrati kuba kuhle. A vha wana vha tshi khou kiḽina vha tshi khou kuvha na washini yavho vha tshi khou kiḽina hoṱhe hoṱhe vha tshi khou swiela tshiṱaraṱa vha ri zwa vha zwavhuḓi. Wata lo munye afika athi kimi phela labantu ukuthi bakufakele emanti lakhumbule ukuthi uyesontweni. Vha ri ha ḓa muṅwe vha ri havha vhathu a vho ngo u tshelela maḓi humbulai zwo uri wo ya kerekeni. Mfundisi umthandazeli kwabuya konke. Vha ri vhafunzi vha vha rabelela vha ri zwa thoma u vhuya zwoṱhe. Sekubuya konke ukuthi impela mfundisi umthandazelile bashiyele verse ngithi so so so. Vha ri zwa ḓa zwa ḓa zwoṱhe zwa uri habe vhafunzi vho muthabelela nda ita no vha fha vese nda amba nda ri nda ri nda ri. Angizange ngithembe ukuthi umfundisi qobo kumbe kuJesu lona na. Vha ri a vha ngo fulufhela zwa uri ndi mufunzi ngoho kana ndi Jesu nga ene muṋe naa. Ngoba uma kumasonto ngawuhambile. Ngauri kereke kwavho dzhena. Nyalo sebangidzinga kwamanye amabandla bathi ngibo labayente so ngingakhulumi ngemfundisi wami. Vha ri kha zwiṅwe zwivhidzo zwa zwino vha vha ṱoḓa vha ṱoḓa u vha litshisa. Sebayanginamela nokunginamela bathi hawu gogo Natha leli gama ugogo Natha ngiqale ukunatha ngina-6 years. Vha ri dzina ḽa Ngiqale ukubhema ngina-6 years. Vha ri dzina ḽavho ho vha u gogo Natha zwi khou amba uri mukegulu vho no nwa vha ri vho thoma u nwa halwa vha muṱuku vha na miṅwaha miṱanu na muthihi vha daha vha na miṅwaha miṱanu na muthihi. Angathi namuhla ngimuhle ngigezile ngenxa yomfundisi wami. Vha ri vha ya livhuwa ṋamusi na vhone vho vha vhona uri vho ṱamba ndi wavhuḓi vha ri vha ya livhuwa mufunzi wavho. Engathi ngikhala ukuthi umfundisi uthi mina ngicela iqolo uNkulunkulu ngesikhathi mina ngonele bona bangishayile. Bengathi ukuthi mina impela ngonile. Vha ri vhafunzi vha vha vhudza zwa uri vho fanela Mara uma eshumayela athi ngithi xolisa kuNkulunkulu wakho. Ngize ngathi ubona ukuthi impela ngonile. La ngikhona khona ngisathandi umuntu. Mashaka mangekelile. Wonke umuntu umntwana akusanamntwana akusanamuntu lakusondelelana. Ngimane nje ngihamba mina kusinethi mina angilali nokulala ngifuna nginathe lesipayoni masiphela ngiyokokoda. Umfundisi wangikhipha enkingeni ngaba ngiyimvu le elahlekile. Ngaba nginganemlusi. Mara kwathi lelo langa lelo ukuthi ngigwaqile ngithi ngothalakala ngatholakala bafundisi bangidobha ngaye esikolweni. Naku namuhla angisesengimgogo nathi. Semgogo beautiful. Vha ri vha ya livhuwa Mudzimu na vhone kho vha vhona zwa uri ndi wavhuḓi vha ri vhafunzi vha wa vha wa wana vha khakhathini khulwane shangoni vha vha tshi vhidzwa upfhi gogonatha kho amba uri mukegulu o no nwa vha ri zwa zwino a vha tsha pfi gogonatha vha pfi gogo beautiful vha mukegulu wavhuḓi vha ri vha vha si tshena shaka nga mulandu wa u nwa ngori vhone vha tshi dzulela u nwa vhana na mashaka vhoṱhe vho vha laṱa vha vha nngu yo xelaho mara vha khou livhuwa ngauri zwa zwino nngu yo wanala haleluya. Amen. Wa Kha ri bonye maṱo ri wane thabelo. Dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha, Yesu wanga ri fhano phakathi vha khou tshaṋu fhano madekwana. Yesu ri tshi khou livhuwa zwihulwane vhukuma u fariswa nga u bva matsheloni u swika nga tshino tshifhinga tshine ri khou tenda Murena Mudzimu Khotsi ashu uri ni ḓo vha vhukati hashu. Ro ni pfa Murena Mudzimu Khotsi anga u bva matsheloni kha tshumelo dzo fhelaho. Ri khou ni pfa na kha vhuimbeleli Murena Mudzimu Khotsi ashu uri ni hone vhukati hashu. Ivhani inwi Murena Mudzimu Khotsi ashu ni khwaṱhisaho heinoni tshumelo. Yo vha tshumelo ya maanḓa na maanḓa. Yo vha tshumelo ya tshimangadzo na tshimangadzo. Na mufarisi na mulanda waṋu muḓinḓa waṋu tshimoni tshaṋu. Musi a tshi ḓo ima hafhanoni Murena Mudzimu Khotsi anga a ḓo loge zwoṱhe zwe na mu farisa zwone u itela uri Murena Mudzimu Khotsi ashu ri songo pfa mbilu na nthihi. Murena Mudzimu Khotsi anga i songo pfa. Murena Mudzimu Khotsi anga vho dzhenaho Murena Mudzimu Khotsi anga vho tsikea muyani, vho tsikea ṋamani. Yesu Kristo wanga nṋe ndi tenda uri a vha nga pfi vho tou ralo. Ni tea u shuma inwi muṋe nga tsha vhukoma. Dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazaretha fhulufhelo ḽashu ndi ḽa uri ri yo ḽi vhona kha ano madekwana ni tshi shuma inwi muṋe nga tsha vhukoma. Thimu vhukati ha mbilu ya muthu muṅwe na muṅwe, muṱuku na muhulwane. Murena Mudzimu Khotsi anga ni tou amba inwi muṋe nga tsha vhukoma nayo. Nga Kristo Yesu ri khou vhuya ri khou livhuwa. Amen. Haleluya! Haleluya! Ri khou livhuwa Mudzimu nga ano madekwana. Siyabonga uNkulunkulu ngale mini. Ri khou livhuwa nga zwoṱhe zwo rangelaho phanḓa. Sibonga konke okudlulileyo phambili. Khou livhuwa nga vhuṱanzi Gogo Beautiful. Sibonga ngobufakazi bukaGogo Beautiful. Khou livhuwa na nga dzinyimbo dzo imbeleliwaho. Sibonga nezingoma eziculiweyo. Zwoṱhe zwa zwi khou sendedza kha tshifhinga tsha ipfi ḽa Mudzimu. Konke lokhu bekusifikisa kulesi sikhathi selizwi likaNkulunkulu. Haleluya! Kha ri dzhene ipfini ḽa Mudzimu ri fare dzibivhili dzashu a si nayo a yo i renga. Asingeneni ezwini likaNkulunkulu siphathe amaBhayibheli wethu ongenayo makayithenge. Abantu baseNgombela hambani niyothenga iBhayibhili. Mawuhlala neBhayibhili endlini yakho uhlala noNkulunkulu uqobo. Vanhu vhathu vha Mbombela kha ri ye ri yo renga dzibivhili musi ri tshi dzula na bivhili nḓuni ri vha ri khou dzula na Mudzimu ene muṋe. Haleluya! Kha ri vhale kha Vhaheberu 13 verse 8. Abaheberu 13 verse 8. I ri Yesu Kristo u ḓivha ene. Ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. uJesu Kristu uyena izolo nanamhla naphakade. Psalm 37 verse 3. Amen. Izihlabelelo 37 from verse 3. I ri fulufhedza Yehova u ite zwivhuya. Ndi hone shango ḽi tshi ḓo vha hayani hau ḽo lala. Ndi felwa nga Yehova. Ḓo u ṋea zwine mbilu yau ya humbela zwone. Thudzela dzinḓila dzau kha Yehova. U mu fulufhedze ene u ḓo shuma. U ḓo bveledza u luga hau vhunga tshedza. Mafhungo au a ḓo tsha vhunga ḓuvha. Fhumula phanḓa ha Yehova. U lindele ene, u songo ḽa mbilu u tshi vhona munna ane a ita nga maano a tshi ri. Themba kuJehova wenza okulungileyo. Hlala ezweni udle ukukholeka. Zithokozisa ngaye uJehova. Uyakuthi akunike izintshelelo zenhliziyo yakho. Ginqa indlela yakho phezu kukaJehova. Umethembe yena wokwenza. Uyakuthi aveze ukulunga kwakho njengokukhanya. Nokwahlulelwa kwakho njengemini. Thula phambi kukaJehova, uhlalele yena, ungazikhathazi ngaye ocumileyo endleleni yakhe, ngaye umuntu owenza amacebo. Amen. Amen. Psalm 91 verse 14. Amen. Izihlabelelo 91 verse 14. Verse 14, ndi ḓo mu tshidza ngauri o nambatela. Amen. Ndi ḓo mu gudisa ngauri u ḓivha dzina ḽanga. Ngokuba yena wayenamathela kimi, ngakho ngomkhulula, ngimphakamise, ngokuba wayelazi igama lami. Haleluya. Haleluya. Khou livhuwa u vhaliwa ipfi ḽa Mudzimu. Siyabonga ukufundwa kwelizwi likaNkulunkulu. Vhaheberu 13 verse 8 uri Yesu Kristo u ḓivha ene. Ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. Amen. Lapha esaqala ukufunda khona kuBahebheru 13 verse 8 kuthiwa uJesu Kristu uyena izolo nanamhla naphakade. Khou tshumela nga Yesu Kristo a sa shanduki. Sishumayela ngoJesu ongaguquki. Mafhungo a re hone ṋamusi ndi a u fulufhela Mudzimu. Indaba yethu yanamhlanje ngeyokwethemba uNkulunkulu. Ri khou fulufhela Mudzimu a sa shanduki. Sithemba uNkulunkulu ongaguquki. Ene wa mulovha, Yena wayizolo wa ṋamusi, nanamhla wa lini na lini. eyaphakade. Vho mu themba vhaṅwe mulovha, Abanye bamthemba izolo, vho mu fulufhela mulovha. abanye bamethemba izolo. Na riṋe ṋamusi khou tea u mu fulufhela. Nathi namhlanje kumele simethembe Ngauri uJehova. ene ha shanduki. Ngokuba yena akashintshi, akaguquki. Haleluya. Amen. Vho mu themba vho Abrahama. Abo-Abrahama bamethembe uJehova. Zwi tshi khou konḓa, zwi tshi khou lemela hu si na nḓila. Bekunzima kungenandlela. Mara Abrahama a fulufhela Mudzimu. Kodwa u-Abraham wamethemba uThixo. A fhedza kha nyimele dzoṱhe ari Mudzimu u ya ḓivha. Kuzo zonke izinto wathi uJehova uyazi. Na riṋe ri khou tea u themba Mudzimu ri swike kha tshiimo tshetsho. Nathi kumele sifike kuleso simo sokuthi uNkulunkulu uyazi. Naho zwi tshi konḓa, naho zwi tshi lemela. Noma kunzima kumele sifike khona. Ri si ite miṅwe mizamo. Singayenzi eminye imizamo. Ni a ḓivha u sa fulufhela Mudzimu. Yazi ukungathembi uNkulunkulu Zwi ita uri ri zame miṅwe mizamo. kwenza ukuthi sidonse eminye imizamo. Musi wo no kundwa u kone u humbula Mudzimu. La uhlulekile kulapho ucabanga khona ngoNkulunkulu. Mara ra nga swika kha tshiimo tsho u themba Mudzimu. Kodwa singafika kuleso sigaba sokumethemba uNkulunkulu. Ene a yeṱhe. Yena qobo. Ene a yeṱhe. Yena qobo. Ene a sa shumisi na zwiṅwe zwithu. Yena ongasebenzisi ezinye izinto. Ene a sa thusedziwi nga zwiṅwe zwithu. Yena ongasizi ngokunye. Ni a ḓivha ra nga swika kha itsho tshiimo. Yazi singafika lapho. Naho ha nga ḓa lufu. Noma ukufa kungafika. Mudzimu ya ḓivha. Uzothi uJesu uyazi. Naho nga ḓa vhulwadze. Noma ukugula kungafika. Uri Mudzimu ya ḓivha. Uzothi uNkulunkulu uyazi. Ngauri ndi ene wa themba ene a eṱhe. Ngokuba uthembe kuye yedwa. Ene u ya fulufhedzea. Nokuthi uyathembeka. Ngauri ndi ene mulovha. Ngoba kuye izolo. Ndi ene ṋamusi. Kuye namhla. Ndi ene na lini na lini. Kuye naphakade. Haleluya. Amen. Vho muthemba mulovha vha si na nḓila vha vulela nḓila. Abayizolo bamethemba kungenandlela kwaba nendlela. Vho muthemba Mosisi lwanzheni hu si na nḓila Mudzimu a vula nḓila lwanzheni. UMosisi wamethemba uNkulunkulu elwandle kungenandlela kwaba nendlela. A muthemba sogani Vhaisraele vha tshi khou gungula hu pfi vha gungula Mudzimu wa vhuya vha gungula na Mushe. Vha si tsha na zwiḽiwa vha tshi khou fa nga nḓala na ḓora. Mara Mushe a ima o tou ralo. A vha vhidza u ya fulufhedzea. Yazi bamethemba uNkulunkulu ehlane kungenamanzi bekhala kuMosi. Kodwa uMosi wathi ongibizayo uyathembeka akasoze angidele. A fulufhela Mudzimu wa Abrahama. Wamethemba uNkulunkulu ka-Abrahama. Mudzimu wa Isaka, Mudzimu wa Yakobo. Wamethemba uNkulunkulu ka-Isaka noJakobo. Na ndi ene ane ra khou tea u mu fulufhela. Nathi kumele sithembe Ri yena. mu thembe. Simethembe. Ri tike ene. Sibike kuye. Ri ḓitike ngaye. Sizibeke kuye. Haleluya. Amen. Ndo vhona zwi mangadzaho. Ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. UJesu Kristu uyena izolo nanamhla naphakade. Arali vha u ranga vha mu fulufhela a vha lamulela, na riṋe arali ra mu fulufhela u ḓo ri lamulela. Uma abasendulo bamethemba uNkulunkulu eh wabazwa nathi uyosizwa namhlanje. Haleluya. Amen. A thi ri vhona ni tshi bva ni tshi bva Mbombela. Tsho thoma nda itela uri no mu vhidza Mudzimu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Na ri khou dzhena lwendoni. Na iwe mulindi, na iwe mudededzi, na dzhia fulufhelo ḽa vhewa na vhea khaye. Ita ngoho na ḓitika ngaye. A ni dededza nḓilani. Na vhuya na swika. Na vhuya lutendo lwe na lu shumisa ni tshi takuwa Mpumalanga. Na na lutendo lune na khou ṱoḓela ṋamusi. Na khou nyimele ine i nga vha yo ita hani. Na vhulwadze ho ima ho tou ita hani. Na thaidzo ya vha yo tou ita hani. Na ṱoḓea lutendo. Wanga u ya ita mini? U ya fulufhedzea. Ende a nga iti mini? A shonisi muthu. Ende ha iti mini? A laṱi muthu. Arali na khou vha lamulela, na nṋe u ḓo vha u ḓo ndamulela. Arali na khou vha thusa, na nṋe u ḓo thusa. Haleluya. Manje sisuke kude eMbombela ngokukholwa ukuthi siyasuka lapho. Ukukholwa kwasitshela ukuthi thandaza ucele kuNkulunkulu ukuthi asivulele endleleni lapha sihambe kahle siphephile. Ingempela sathandaza uNkulunkulu wezwa imithandazo yethu ngenxa yokukholwa kwethu sifikile lapha eChiyombo namhlanje. Akukho okunye ukukholwa okumele sikusetshenzise, kumele sisetshenzise khona lokho ukukholwa okwasikhipha eMbombela, kumele sikusetshenzise khona lapha ukusetshenziswa ukukholwa kwabo ukuthi uNkulunkulu wayizolo wavikela abanye izolo nami uzongivikela, wasiza abanye izolo nami uzongisiza, izinkathazo zabanye waziphelisa izolo nami namhlanje eyami inkathazo uyakuyiphelisa. Ngakho lona ukholo lwakho uyakuthola konke okufunayo khona lapha namhlanje. Haleluya. Amen. Fulufhedza Yehova. Yes. U ite zwivhuya. Yes. Fulufhedza. Yes. Fulufhedza Yehova. Ḓuvha ḽa nga fulufhedza Yehova. Ndo vhona zwimangadzo na zwimangadzo. Amen. Ndo Mudzimu ya mangadza. Yes. Haleluya. Amen. Ḓuvha ḽine mu fulufhela ra ita zwivhuya. Ngauri Mudzimu ha shumisani na vha ita zwivhi. Ri sa tshi hangwela zwivhi kha ri ṱoḓe khangwelo ya zwivhi. Ri hangwele zwivhi a Muya Mukhethwa na maanḓa a Muya Mukhethwa. Ri kone u fulufhela. Tshimbile a fulufhelo ḽashu. Naho u tshi amba u amba u ḓitika ngayo uri Yehova ndi fulufhelo ḽanga. Amen. Yehova ndiwe thikho yanga. Yehova ndiwe zwoṱhe zwanga. U tshi khou ita zwivhuya. Amen. Kuthiwa themba uJehova wenza okulungileyo. Umsebenzi wethu ukumethemba uJehova futhi siyenze okulungileyo. Nathi esingasindiswanga sinomsebenzi namhlanje wokuthandaza ukuthi sisindiswe. Nasisindisiwe siyazi ukuthi sinaye umsindisi othembekayo. Uyazi empilweni yakho yonke ukuthi mina nginayo uNkulunkulu engithemba kuye, nginayo inqaba engisabela kuyo. Uyazi ukuthi empilweni yakho uNkulunkulu unaye. Haleluya. Amen. Vha ḓivha u thembe Mudzimu nga nḓila ine musi ho ḓa nyimele u mu dzhie u mu vhee afha u vhudzisane naye ene a hafha, ngauri u thotho u ḓo vha wa mu themba, u ḓo vha a ene fulufhelo ḽau, u ḓo vha a ene zwoṱhe zwau. Kha musi ho ḓa vhulwadze. Ngizodlula ngiye ngale emafini ngifike ekhaya. Kodwa nxa ubona ukuthi angilunganga, ngilungise Jehova, ngokuba wena ufuna umuntu olungileyo. Yabona, nxa uthemba uNkulunkulu, nxa ukufa kufikile, akuzoba nesidingo sokuthi wena ugijime gijime kungathi awusazi indaba yakho. Ngalaphaya ugijima namadoda, laphaya ugijima nezinyanga, laphaya uyabuza, kodwa nxa ithemba lakho likuNkulunkulu, utshela uNkulunkulu kuqala, uthi Jehova, nasi isimo sifikile, wena uthini ngesimo sami, ngokuba ithemba lami likuwe. Amen. Haleluya. Amen. Themba Mudzimu. Amen. Fulufhela Mudzimu. Wa ita zwivhuya. Sino themba vhathu. Fhira vhathu fhirele kha Mudzimu. Fulufhele ene no. Ukumethemba uJehova wenza okulungileyo, hayi ukuthemba abantu, kodwa ukumethemba uNkulunkulu udlule abantu, ufike kuye umdali, ufike kuye uNkulunkulu. U khou ṱoḓea na u thaidzo ya ima yo tou itisa hani. Haleluya. Na u thaidzo ya ima tshinga thavha. Arali wa mu fulufhela Mudzimu, ene u ḓo shuma. Kufuneka noma inkathazo idlulile njengentaba, kufuneka khona lapho ukwethemba kwakho kuNkulunkulu kuyakukusiza noma isimo singavumi. Haleluya. Amen. Vhaṅwe vha khou ṱuwa vha khou ya Zimbabwe. Vhafunzi vha khou ṱuwa vha khou ya Zimbabwe. Abanye bayahamba, siya emhlanganweni, umfundisi naye uyahamba uye emhlanganweni. Haleluya. Amen. Sina ngore vhafunzi. Angithi abanye sithembe bona abafundisi. Ah, ndi tshi lwala ndi ḓo founa vha thabela. Ukuthi xa ngigula ngizofonela yena umfundisi uzongithandazela. Athaidzo ndi ḓo founa vha rabela. Xa nginenkathazo ngizofonela umfundisi uzongithandazela. Hayi muthu wa Mudzimu. Hayi umuntu kaThixo. Songo themba vhafunzi. Ungathembi kumfundisi. Vhafunzi navho ndi muthu. Umfundisi naye ngumuntu. Themba Mudzimu. Themba kuJehova. Arali vha nga themba Mudzimu, Ungathemba kuJehova. tshi ita zwivhuya. Wenza okulungileyo. Vhana ri ita zwivhuya. Into enkulu lapha ngukwenza okulungileyo. Dzithabelo dzashu a dzi pfa. UThixo uyezwa imithandazo yethu. A zwi nga u fonela vhafunzi zwo khakhea, hayi. Angithi ukufonela abafundisi ku-wrong, hayi. Mara imagine uri zwa zwino vha so u ḓo fonela nnyi. Kodwa cabanga ukuthi nxa umfundisi engekho uzofonela bani. Mara na vha nga themba Mudzimu. Kodwa ungathemba kuJehova. Vhafunzi a vha ho, vhafunzi vha hone, iwe fulufhelo ḽau ḽi kha Mudzimu. Noma umfundisi ekhona noma engekho, kodwa ukwethemba kwakho kukuJehova. Naho vhazalwane vha hone, naho vha siho tsini, fulufhelo ḽau ḽi kha Mudzimu. Noma abazalwane bekhona eduze noma bengekho, kodwa ithemba lakho likuJehova. A thi khwanga zwino ri uri a vala matshelo. Angithi siyakhuluma ukuthi kusasa izinkonzo ziyavala. Mara na fulufhelo ḽau ḽi kha Mudzimu. Kodwa nxa ithemba lakho likuJehova, U ya zwi ḓivha uri naho nda ya nḓuni heiḽani ndi ndoṱhe. uyazi ukuthi noma ngingangena endlini yami ngingedwa, Wena muthemba, wena fulufhela ndi ḓo wana hone. kodwa engithembile kuye ngizomthola khona lapho. Amen. Haleluya. Amen. Tshikolo ita ngano madekwana. Kunjani namhlanje? U khou dinwa nga mini ngano madekwana? Yini into ekukhathazayo namhlanje? Khamusi wo no lingedza lingedza zwoṱhe. Mhlawumbe uzame izinto eziningi. Khamusi wo no zama na vho nyagiva. Mhlawumbe uyena kulabo abathi siyazi. Khamusi wo no ṱoḓa na vho muthusa u tandulula thaidzo yau. Mhlawumbe uzame zame wathola nalabo abazama ukusiza inkathazo yakho. Wa vho uya u si hone muthu washu. Uye kwindawo e-wrong umuntu kaThixo. Fulufhela Yehova. Themba kuJehova. Fulufhela Yehova. Themba kuJehova. U ita zwivhuya. Wenze okulungileyo. Haleluya. Amen. Verse 5 futhudzela dzinḓila dzau kha Yehova. Ehe. Fulufhedze ene u ḓo shuma. Gcina indlela yakho phezu kukaJehova, umethembe yena wokwenza. Haleluya. Amen. Vha vha khou lwala ngano madekwana thudzela. Ungaba mhlambe ugula namhlanje, gcina inkathazo yakho kuye. Vha vhone thaidzo ngano madekwana thudzela. Ungaba unenkathazo namhlanje, gcina inkathazo yakho. Tshimo tsha ngauri na musi ngano madekwana thudzela. Ginqa kuJehova. Nawe othandayo ukuya emhlanganweni kodwa unayo imali, ginqa leyo nkathazo kuJehova. Haleluya. Amen. Madekwana o thudzela. Intambama lokuginqa kuJehova. Ḓuvha ḽa u thudzela. Ilanga lokuginqa konke kuJehova. Ḽa vhuḓi ḽa u isa zwoṱhe kha Mudzimu. Ilanga elihle lokuginqa konke kuJehova. Ḓuvha ḽa vhuḓi ḽa u thudzela zwoṱhe kha Mudzimu. Umgibelo omuhle wokuginqa konke kuJehova. Haleluya. Namhlanje ntambama Ri mini ngano madekwana? sithini namhlanje ntambama? Ndi nnyi ane a ṱoḓa u fulufhela Mudzimu? Ubani onethemba uJehova? Ndi nnyi ane thaidzo yawe ngano madekwana? Ubani onenkathazo namhlanje ntambama? Zwivhi ngano madekwana? Ubani onezono namhlanje ntambama? Ane a ṱoḓa thudzela kha Yehova. Ubani ofuna ukuginqa kuJehova namhlanje? Yehova ri thudzela. UJehova uthi ginqa kuye. Thudzela kha Yehova. Ginqa kuye. U fulufhele. Umethembe. Ene u ḓo shuma. Yena wokwenza. Amen. Thudzela dzi nḓila kha Yehova. Ginqa izindlela zakho kuJehova. Musi wo no thudzela, Uyazi nxa sewuqedile ukuginqa wa amba uri ndo thudzela. uthi Jehova ngenzile konke. Shuma iwe. Sebenza wena. U linde. Ulinde khona lapho. Ene u ḓo shuma. Yena wosebenza. Uri a kundwi nga tshithu. Ngoba akahlulwa lutho lo Thixo. Abaleki nga tshithu. Akahlulwa lutho uThixo. Akahlulwa ngesimo. Zwo vhifha zwo tou ita hani? Noma kunjani A kundwi. akahlulwa lutho. Hallelujah. Glory to God. Mudzimu a sa kundwi. Sikhuluma ngoNkulunkulu ongahlulwa lutho. Mudzimu a sa balelwi nga tshithu. uNkulunkulu ongahlulwa ngalutho. Ri fana roṱhe. Namhlanje ntambama so. Dzinyimele dzashu ra dzi ḓivha. Uyazi inkathazo zethu Mara zonke. ene muṋe ri thudzela. Kodwa yena uthi woza uginqe kimi. Muthe. Uthi woza ungitshele wena. Thudzela. Uthi buyisa inkathazo yakho kimi. Nṋe ndi ḓo shuma. Mina ngiyokwenza. Amen. Ri ri mini ngano madekwana? Sithini namhlanje ntambama? Bazalwane ri mini ngano madekwana? Bazalwane sithini namhlanje ntambama? Madekwana avhuḓi. Intambama enhle. Madekwana o thudzela. Intambama yokuginqa kuJehova. Hallelujah. Haleluya. Glory. Sifumula phanḓa ha Yehova. Kuthiwa thula phambi kukaJehova. U lindele ene. Uhlalele yena. Ene u ḓo shuma. Yena uyakusebenza. Haleluya. Amen. Fhumula phanḓa ha Yehova. Thula phambi kukaJehova. U lindele ene. Ulalele ulindele yena. Thudzela kha Yehova. Ginqa kuJehova. U lindele ene u ḓo shuma. Ulinde yena Naho uyakusebenza. zwo tou ita hani? Noma kunjani? Naho zwo ita zwo tou ita hani? Noma kunzima kunjani? Naho mashaka o sia. Noma izihlobo zikushile. Naho mhlobo njengoJesu. Akekho umhlobo ayikho khona nifana naJesu. Naho mashaka o sia. Noma izihlobo zihambile. Shaka ndlela kaJesu. Naho umhlobo ufana Naho noJesu. vana va u siya. Noma abantwana bakushile. Khoyo khonana na kaJesu. Naho umhlobo uJesu Kristu. Amen. Haleluya. Madekwana avhuḓi. Intambama enhle. Madekwana o thudzela. Intambama enhle. Madekwana o sendela phanḓa Mudzimu. Intambama yokusondela kuNkulunkulu. Haleluya. Amen. Naho zwo vhifha zwo tou ita hani? Kuthiwa noma kunjani. Naho milenzhe yo swifha. Noma izinyawo zakho zibuhlungu. Thudzela kha Yehova. Yisa kuJehova. Haleluya. Amen. Naho na malwadze a sa koni. Noma wena unezifo ezingapholi. Thudzela kha Yehova. Yisa kuJehova. Naho zwo vhifha zwo tou ita hani? Noma kunjani. Thudzela kha Yehova. Fikisa kuJehova. Ṅwana wa tshikolo thudzela kha Yehova. Osesikolweni fikisa kuJehova. Madekwana madekwana fa u ḓa mushumo thudzela kha Yehova. Mhlawumbe ufikile lapho ufuna umsebenzi. Ginqa inkathazo yakho kuJehova. Amen. Glory to God. Haleluya. Madekwana avhuḓi o thudzela. Intambama enhle Madekwana yokuginqa. o thudzela kha Yehova. Intambama enhle yokuginqa kuJehova. Thudzela kha Yehova. Ginqa kuJehova. Fulufhedzela kha Yehova. Ginqa kuJehova. Fulufhedze ene u ḓo shuma. Umethembe yena wokwenza. Fulufhedze Yehova. Methembe uJehova. levangeli U pfe muḓifho wa ivangeli. Uzozwa ubumnandi bevangeli. Ngauri Mudzimu u ḓo vha a ene fulufhelo ḽau. Ngokuba uJehova uzoba ithemba lakho. Mudzimu u ḓo vha a ene mulamuleli wau. Ngoba uJehova uzoba yena okusizayo. Mudzimu u ḓo vha a ene dakalo ḽau. Oh, uNkulunkulu uzoba intokozo yakho. U ḓo vha a ene ane wa ḓitika ngaye. Uzoba yena owethemba kuye. Amen. Haleluya. Amen. Madekwana vhuḓi o themba kha Mudzimu. Intambama enhle Madekwana yokwethemba. vhuḓi o fulufhela Mudzimu. Intambama enhle yokwethemba Madekwana kuJehova. vhuḓi o thudzela zwoṱhe kha Mudzimu. Intambama enhle yokufikisa konke kuJehova. Zwi ri mini ngano madekwana? Uthini kuwe namhlanje? Yanga vha ri mini ngano madekwana? Baba wami uthini namhlanje? Khotsi anga vha ri mini ngano madekwana? Baba wami uthini namhlanje? Vha ngano madekwana? Kunjani kuwe impilo? Ngano madekwana? Ufunani kuJehova? Zwi zwone ngano Konke madekwana? okufunayo kukhona lapha namhlanje. Thudzela kha Yehova. Fikisa kuJehova. Tshifhinga tshi vho bala. Noma isiKristu uhlulwa ngaso. Thudzela kha Yehova. Yinka kuJehova. Amandla maswa. Noma ufuna amandla amatsha. Thudzela kha Yehova. Yinka kuJehova. Noma uhambo lunzima. Thudzela kha Yehova. Yinka kuJehova. Arali nga zwivhi. Noma usindwa ngezono. Thudzela kha Yehova. Yinka kuJehova. Madekwana vhuḓi o thudzela kha Yehova. Intambama enhle. Haleluya. Mudzimu wa